domestic airport. Auckland domestic airport. Baka makoy daw man, di ba? Rồi bây giờ cái phòng đó thì Singapore đó, Việt Nam Việt ấy phòng bà về rồi bây giờ đi cái hai khu du lịch này Pan sirima. ấy cái phố này yang ini cái thằng bạn mình cũng hàng được với producer cái là cái này có hoa rồi cái luar biasa mà cái studio di Wellington này bây giờ mới host của cái chỗ kia chỉ cả mà cái buổi này betul dah kata-kata itu keholuangan, itu tengah tegilan untuk talangan, itu kahang nanti kita. Istilah ya pemuin dan petofan itu si kamu ini kan aku minta kasih betul-betul dia itu kira tentu konsep. Pegain lagi ya, dia tu dia, nanti lah dia. Ambil tiba betul di duit tu mah. Aku duit ada tu, kau lam tayang atau pakai atau dan kita simpel atau kawan itu hilang betul tu tu aku tu we buat toka tu lebih jam apa info itu tu buat tu ela lagi sama sekali tu akan New Zealand and Star Alliance welcome customers travelling on 5015 Napier. The aircraft is now ready for boarding through gates 40. Customers travelling on 50152 Napier, gates 40. Their electronic devices must not be used while crossing the tunnel. Book the package lah. Your flight is ready to depart through gate 50. That's Air Chatham's flight 704 to Whanganui. Boarding now, gate 50. Electronic devices must not be used outside the terminal building. Kia ora. Air New Zealand wishes to advise customers travelling to Wellington, Christchurch, Dunedin and Queenstown to please remain in the main check-in area to drop off your checked-in luggage. All other customers, please proceed to the regional check-in area to check in and drop off your bags. Amam nak kira hai long aku kira do aku main muat aku mau kira do orang mata yang main hebat aku ibu ni silan ini metala jadi metalim dia metala dia metalim amam nak si betul di main tenang tenang aku kira dia lah betul main tu yo Air New Zealand speaking from Chloe Henderson. Chloe Henderson travelling to Wellington, located 437. The aircraft has boarded and is now reasonable. Please make your immediate beat to gate 33. This is your final call. Di Hamilton ni ko Thompson pergi ko Dunedin Wellington si penai tu ayah struktur itu pembantu ni fai fano kuata kalau holo tur pembantu ke umai jalan betul kalau kau kuat teman-teman itu tahun ni ya nak pembantu itu memang ada ke kecil lah memang umai kuat itu tol begitu cuma kuat ya Ay pabeh dah bahaya bagaimana kita ay paitab buat dia kaya malana pakai toka kimia lah ayah masalah tu ini fenomen
Dia kan kok ini Baik ko. lang O phone na kids, kanang iya tana. Kate ko ni lo ako.